Jɔw mɛ bɛ wee kä ciɛ manidan diaal ti la Nuɛri tin te rɛy lɔkä. Kä Laŋkɛn kɛnɛ Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi ruac kɔn tämɛ. Nɛmɛ dee la breaking news kɛnɛ kɔn diaal kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ liɛŋ kä dee kɛ te cuɔp luaac. Ruac lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ ci kumɛ Kiir Mayardit ci kɛ rɛy nhial ci kɛn kɛ jak dhɔran kä Laŋkɛn ɛ bä kɛ nathin kɛ chemical incendiary ɛn tämɛ. Wa ti serious bombardment tëë thi̱n ɛn tämɛ dhɔr cual kɛ mɔ Laŋkɛn. Bokɛ na kumɛ Kiir Mayardit kɛ rɛy nhiali. Nɛmɛ ɛ mi jɔɔc ɛn tämɛ. Ɛnɔnɔ. Jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn Lɔw Nuɛɛr lan, ci ja̱a̱ŋ cikɛ cop thi̱n. Ci ja̱a̱ŋ cikɛ bo̱k kä bo̱k kɛ na, palä mɛ bɛ kulɛ wee kɛnɛ diaal kɔn la Nuɛri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö nɛ. Ci jɔɔc ɛ gua̱a̱ ci Nuɛri kɔn tin te kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit ca rɛy nhial ca jɛ jak dhɔran ɛmɔ ɛ lɔ bo̱k kɛ na ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ. Nɛmɛ ɛ report mi dee wä kä public kɛ ɣöö dee raan dee tekɛ liɛŋ kä dee tekɛ cop luaac. Inɛ diaal kɔn liɛŋ kɛ nɛmɛ go̱r jɛn ɣöö bia channel bia support, bia subscribe kɛ ɣöö bia lɛr ji̱ di̱n tin bee ti ciek ciek bia kä liŋ. Ɛn ɣöö dhɔran tëë mi tuɔɔk thi̱n. Kumɛ Kiir Mayardit bo̱k ɛn tämɛ kä Laŋkɛn. Bia jɔw mɔ bia jɛ liŋ. Cɛ dee mëë cia ŋa̱c ni wen ɛn ɣöö ruacni diaal kɛ kui̱dɛ. Ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ca rɔ rialikä. Ɛnɔnɔ. Ca rɔ rialikä kɛ ɣöö bi kɛn dhɔr mɔ, cɛ dee mëë dan dhɔr cɔal Laŋkɛn ɔ, cɛ dee mëë dan ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛn ɣöö ca wa̱a̱ ca jɛ käp kumɛ SPLA-IO. Ca dee ni SSPDF ca kɛ yuɔr raar dhɔr cɔal kɛ mɔ wa̱a̱t. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ rɛy nhial cɛ jɛ jak mɛ kä kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Te ni kɔrɛ kɛ min in te tɔt lɔ ŋot wekɛ mi bɔkɛ. Kualɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ Nuer TV ɛn ɣöö yɛn bia tekɛ cop luaac kä bia tin kɔn la̱r kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ dual ɛn ci dual kɛ jɛ use helicopter ɛn tämɛ. Jɛn mi kulɛ tekɛ lɛr ɛ liŋ kɔn ɛmɛn ɣöö yɛn rial run kä guäthnikun diaal yɛn thi̱n kɛ ɣöö bia nɛy diaal bia kɛ la lɛr. Kä nɛ kɔn diaal kɔn tin te ko̱o̱r kä wa̱a̱t kiɛ guäthni diaal kä kumɛ SPLA-IO thilɛ kɛ riɛk. Wä kɛn a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee lɛ kui̱n ni ɛ jɛn bombardment ɛmɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ kä Laŋkɛn ɛn ɣöö ŋum bi rɔɔdɛ la̱a̱t. Ŋäc kɔn ɛ dhɔran mi ca jɛ bök kɛ chemical la kɛn juaac la kɛn ka waŋ kä chemical ɛmɔ jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ mi ca raan nyɔt la puɔ̱nydu kɛɛliw la guɔ̱pdɛ la jawoocɛ. Kä nɔmɔ riɛk bä go̱r jɛn ɣöö dee naar in tit dee dup tin kɔn dee naar gaŋ kɛ jɛ dee kɛ rialikä. Ci dee mëë canɛ liŋ bäni ɛn nɛy ti ti cɔal kɛ ti SSPDF. Kɛn kɛ naath ca ko̱r ca jɛ luäŋ, so ŋɛ̈th kɛn ni mɛn daanɔ tuɔɔk kiɛ mɛn bee kä Kiir ɛ la rɛy nhial. Rɛy nhial bä ŋa̱ckɛ duɔ̱ɔ̱p daan dee näk ni jɛ bä nɛnɛ kɔn. Nɛmɛ dee a lam mi dee yɛn a liŋ. Ɛn ɣöö ɛn tämɛ riɛk jaathin bä kɛ kɔn, banɛ lɛ ben yɔ kiɛ banɛ jek kɛ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ kɛ kɔr gua̱th ɛn bee. Ɛn tämɛ bi wi̱dun bɛ ti cuŋkä kɛ jɛn jɔwä mɛ mi liŋ kɔn mɛn ɣöö cɛ rɛy nhial cɛ bök ɛnɔ. Ɛn banɛ jek yɔ kɛ gua̱a̱th ɛn daan ɛn bi ben. Banɛ lɛ ni jek. Bia tekɛ mal cu jɛ pär wi̱c ni ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support kɛ bɛ kulɛ wä nhiam bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ gua̱a̱th ɛn daan ɛn cɛ wä rɛc bɛ cua wee giliŋ kä ji̱. Ɛn bia te mal.